Oke, teman-teman. Teman-teman. Kita mendengar suara bermacam sekali, suara-suara siren.
Oke teman-teman, ini sudah sore teman-teman, sudah sekitar setengah 6 ya. Teman-teman lihat sekali suasananya, dan banyak sekali suara-suara kodok juga teman-teman, dan suara burung. Oke teman-teman, kita masuk pondok, tapi suasananya gelap sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita pasang lampu dulu. Oke teman-teman, kita mendengar suara bermacam sekali, suara-suara siren. Kita di pondok sederhana, simpel banget ya. Kita solo penting. Wah, ini suasana camping saya ya pada malam hari ini. Oke, saya sendiri tengah hutan teman-teman, melihat sendiri. Teman-teman, ini udah gelap sekali ya. Kita coba bareng.
Oke teman-teman, sepertinya kita pulang malam teman-teman, kita tidak bisa lanjutkan untuk pindah sini, kita harus kemas yang kita harus pulang cuy. Yuk.